Rydyn ni'n pryderu'n fawr am gynnig y Llywodraeth i wneud Saesneg yn elfennau orfodol o'r cwricwlwm arwyneb y bil, gan olygu bydd disgwyl i bob ysgol ddysgu Saesneg o'r oedran cynharaf oni bai bod nhw'n optio mas. Bydd hyn yn greiddio'r syniad mae rhywbeth ymylol neu anarferol yw addysg Gymraeg a mae Saesneg yw'r norm fel cyfrwng addysg, sef y gwrthwynebu be mae'r Llywodraeth ei hun wedi ymroi ato, gyda'r syniad o symud tuag at un continwwm o ddysgu'r Gymraeg a'r targed o filiwn o siaradwyr. Mae'n dangos diffyg dealltwriaeth o ddulliau trochi sydd mor allweddol i lwyddiant addysg Gymraeg ac mae'n peryglu parhad nhw ar draws y wlad, achos bydd modd i gyrff llywodraethu unigol newid cyfrwng iaith ysgol, ac felly mae hynny'n tanseilio cynllunio strategol ar lefel lleol a chenedlaethol. Dyn ni hefyd yn gwybod does dim angen gorfodaeth ddeddfwriaethol i sicrhau bod plant yn dod rhugl yn Saesneg. Nhw yn dysgu Saesneg o sicrwydd trwy'r maes dysgu a phrofiad ieithoedd, llythrennedd a chyfathrebu. A yn bennaf, does dim tystiolaeth addysgol dros cynnig y Llywodraeth. Dyn ni hefyd yn gwybod nath neb dim un corff neu arbenigwr argymell y cynnig yma yn ystod y cyfnod ymgynghori, ond ar y llaw arall mae dros 400 o ddysgwyr wedi llofnodi llythyr agored yn galw ar y Llywodraeth i newid cynlluniau. Bydd hyn yn cael effaith negyddol ar addysg Gymraeg ar lawr gwlad ac yn tanseilio'r nod cenedlaethol o filiwn o siaradwyr. Felly, dyn ni'n gofyn i'r Pwyllgor alw ar y Llywodraeth i newid geiriad y bil fel mae hi a'r cynlluniau ffôl yma.